Ia, i le avanoa lelei ma le matagofie i lenei foi taeao fou i le lenei foi amataga o lenei polokalame o le Lesona o le Faamoemoe, ia, faatalofa atu ai i le mamalu o le atunuu ua mafai ona maua le avanoa maimoa mai po o fea lava ia se mea o lo o e silasila ma tagatagai mai ai i le tatou lesona e pei o polokalame masani. Ia, e faapea atu i le agaga maualalo lava, talia fiafia lo outou mamalu, ia, ma mafuta mai i le tatou lesona. Faafetai mo le avanoa ma lou taimi faaluina e te maimoa mai ai, ia, o fai atu si faasoa e ala i le tatou lesona o le faamoemoe, ia, i faiaoga e pei ona masani ai, ia, lea ua ma faatasi ai ma le auauna a le Atua, Susuga i le Feagaiga ia Setu mai le Ekalesia i Afao. Ia, i le toe lesona o lenei kuata faaiu o lenei tausaga, lesona 13 e faasoa atu, ia, o le autu atoa sa talanoaina i lenei kuata, o le galuega a le Atua. Ia, o le tatou galuega foi lea ua aumai e le Atua e faia i le lalolagi lea e te soifua ma e ola ai. Ia, o lea la ua faia le tatou tatalo, ia, avatu lea o le avanoa e Susuga i le Feagaiga e momoli atu ai le au faatalofa i lo outou mamalu. Le Atua, faafetai i le taimi, faafetai i le avanoa. Ia, faafetai foi i le malosi ma le ola, faafetai mo tagatanuu o Samoa. Maua le avanoa e matou te fevaaiai ai le Atua i luga o auupega tafailagi e ala i le lesona e pei ona amata mai ai lenei kuata fai o lenei tausaga, o le galuega a lau afio ua e faasoa mai ia i matou, matou te galulue ai o le laveai ma faaola tagata e ala i lau talalelei. Ia, viia lau afio, faafetai, faamanuina oe. Le Alii e, ua ma sauni ma lau auauna e faasoa, fesoasoani o ma mafaufau, ma ia manatu lelei i mea na vaavaai ai ma suesueina, ina ia manino ia le faamatalaina o lau Afioga. Faamanuia nai ou tagata, o fea lava o i ai ia se Samoa e malamalama i le gagana, faamolemole ia i ai le faamanuiaga a lau Afio. Ia, o la ma tatalo lea, faafetai le avanoa, ona o lou suafa Iesu. Amen. Ia le Alii, faafetai o lea ua tatou oo mai i le lesona faaiu o le kuata lenei. Ia, o lona autu lea e faautuina ai, o le iuga o le galuega a le Atua. Ia, lea tatou te galulue ai ua taua tatou tagata kerisiano. Ia, pei ona manino ma malamalama o le galuega a le Atua lea tatou te i ai. Ia, o le galuega laveai, o le galuega faaola. Ia, e le o tatou la e fai se togiola e toe laveai ai tagata, lau susuga i le faifeau. Ia, a o tatou e tau i tagata le galuega na faia e Keriso, ina ia talia e tagata Keriso ma le faaolataga. O tatou lea tiute ma lo tatou sao i le galuega lea na faia e Keriso i le amataga, e ala i lona maliu i le satauro, ia faaola le tagata, ia o tatou tiute, o le faalautele, Amen. Ma tau atu i tagata, omai ia Iesu. Iesu na maliu, Iesu na fanau, maliu, toe tu, agai atu i le lagi. Lea la tatou te faatali i le taunuuga o le o le pei ona i ai le faamatalaga o le lesona i lenei foi aso, ia, o le iuga o le galuega. E i ai le taunuuga o le galuega lea tatou te galulue ai lau susuga i le faifeau. So o se galuega e te faia, e i ai lona taui. Amen. E i ai le taimi mulimuli o le galuega. Lea la tatou te talanoaina ia nisi o vaaiga o le o le tatou lesona, ia, i le tusi o Faaaliga o lo o faamatala ai, o lo o tepa taulai ma ma vaavaai ia Iesu e ou le galuega. O Iesu na amata mai le galuega, pei ona tatou manino ma vaavaai ai, ina ua agasala le tagata, ia na apa mai le Atua. Tusi foi la lea o Faaaliga, o lo o taoto ai foi le va la lea, mai ai le mea lea na fai e le tiapolo i le amataga, sau i le lalolagi ia Eva, lea na fai lana galuega. O lea la lea e fai le finauga. O lea taoto foi la i totonu o le tusi o Faaaliga, le finauga lava lea, i le manao o Satani ia avatu le, e le tagata le tapuaiga ia te ia, pe a e sao. Ona o le manatu Satani e tuu i lalo le Atua ae faaea ia. Ia, a lea la ua taoto mai ta matua lau susuga le feagaiga Lisetu i le tusi lea o le lua le le Peteru e 3 a o lona fuaiupu 11, 12 lea la faitauina. Ia, ona mai lea o sau faasoa ma tatou talatalanoa ai. 11, o lenei, o le a tea eseese nei mea uma, pe faapefea la outou amio e tatau ai i le amio lelei ma le amio tua, o lo o faatalitali ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Atua, e tea eseese ai le lagi ina ua mū e liu suavai foi o mea na fai ai ina ua mū. Ia, e pei e foliga mai, o lea pei ona ou talanoa atu, e i le taunuuga o le galuega lea tatou te i ai. Ia, o lona uiga, e le finagalo lava le Atua tatou te ola ai i le olaga lenei faapea. A, tatou te ola pologa i faiga faasesega a Satani, ia ma mea mai a Satani. Lona uiga e se taunuuga, ae se aumai sau faasoa i le tatou autu ia ma le matua o le tatou lesona. Faafetai taua le autu o le vaiaso lenei, lea ua aumaia ia le lesona i lona taunuuga faauma. A, aua o le mea moni lava ia, ina ua vaavaai i le lesona, i le autu fai mai, o iuga o le galuega a le Atua. Ae o le mea moni lava e le, o le galuega a le Atua e le a, e le uma, e faifai pea le galuega a le Atua. Peitai e taua le faamatalaga a Peteru lea e fai ma, ma matua tauloto, fai mai, e i ai le taimi e tea eseese ai mea uma, ae o le mea lea ou te vaavaai ma ou vaavaai atu ai i le, i le faamatalaga a Peteru, fai mai, afai e i ai se mea e tumau, o le amio atua. A, o lona uiga o le, o le, o le mutaaga o mea uma e tatau ona aliali mai le soo, le amio a le Atua. O le mea moni lava po o fea e agai ai ia faigamea a le lalolagi e mavae ma uma. Ae o le mea e tatau ona, ona nofo ma tumau i le, i le soo o le Atua po o le tagata faigaluega a le Atua, o le amio atua. A. O le tele ina fesili ia o lea e agai i luma le tatou lesona, po o le a le amio a le Atua lea e agai i luma le tatou faasoa ona tatou vaavaai lea i ai. Ae ia te au ia, e pei o le faataua lena o le, o le, o le matua tauloto o le vaiaso lenei, o la tatou amio ma le amio a le Atua. Lona uiga e i ai le taimi e manao le Atua o lea e agai le tatou vaavaai i le tusi o Faaaliga, e susulu mai ai le amio a le Atua ia i ona soo. Aua e pau lena o le mea tatou te o mai tatou i fea? I le lagi, tatou te o ma le amio a le Atua ma foliga o le Atua. Aua tatou te le oa ma se isi lava mea i le lagi ma le taunuuga o faigamea a le Atua, o le taui o lana tagata faigaluega. Pau lava le mea e tatou te o mai tatou, o le amio Atua e susulu mai i o tatou olaga. O lau lena tau vaavaai ai ia a o tau amata le tatou faasoa i le, i le lesona o le, o le vaiaso lenei. E ese le manaia o le lau lau folasaga amata, e le, e le uma le galuega a le Atua. Ia, i lona tulaga lava ia lea e te saunoa ai, sao lelei. E oo lava ina i ai le, ia, ia tagata i le manuia ma le saofaga i le, i le lagi ma le ola e faava, e au, e faaauau lava le tausiga a le Atua ma lana galuega, galuega fai. Ae o le pifoliga mai o lo o tautala ia le lesona e faatatau i le i le lalolagi nei tatou te i ai. E i ai le taimi e muta ai le ia ma ma avatu ai loa ia le fai mai ai tala a Petero pe a ona faateatea ese ia ia mea uma na fai e le Atua. Fai mai loa lea o le fesili a Petero, e ala ae faapefea la outou amio lelei ma le amio tua? A, o lona uiga, e pei foliga mai o se lui. A o tatou sauni i le taimi e faaumaina ai ma, ma susunu le lalolagi lenei, aua o lea fai mai e susunuina ai mea uma ma, ma faamamaina ai. Fai mai lea i le faamatalaga a Petero, o faapei lau amio. Lau amio. O lelei lau amio, pei ona e saunoa, o le, na pau lava lea o le tusi folau e, e mafai ona enter e tatou le lagi. O le amio lelei ma le amio tua. A oo ina tatou tatalaina le amio lelei ma le amio tua, e ala ona lelei lau amio, ua maua e oe le Atua ma lana amio. O lona uiga, e taua tele le mea lea, o tatou olaga i aso fai soo. Pe a oo Aua e le faapea e sau ave uma, e le ave uma lava tagata. E ave e lelei ma mulimuli e Iesu, ae tuu tagata le lelei. Faatofaina mo le afi lea fai mai Petero e sunuina. A, ia o lona uiga, e taua le mea lea. O tatou i ai taimi tau faaiuiu o le tala faasolopito o le lalolagi, aua ne i galo ia te oe, a o e galue i le galuega a le Atua e i ai lou taui. Amen. E i ai le taunuuga o le galuega. Pau lava la le mea, ia fai le amio lelei. Amen. Ma le amio tua. Aua te faia e faaali ai sou iloa. A, o isi taimi e fai ai le galuega a le Atua e faaali ai oe, e le o le uiga lena o le galuega a le Atua. Faaali le Atua. Faaali le uiga lelei o le Atua i lou olaga i le galuega a le Alii. Ia, i aso lea ua tatou i ai, ia faamaea lelei lau galuega. Ia, o lea la na see mai i le vaega lea le, o le auga o le faaaliga o le o aso mulimuli o le, o le galuega a le Alii. A, i le faaaliga e, faaaliga muamua lea mai ai le muamua e fitu, e manino lelei le, le auga. O le faaaliga a Iesu, lea ua aumai e le Atua, e aumai ia Iesu, e sau Iesu e aumai agelu. A, sau loa lea o agelu, tuu ia Ioane. A, uma loa lea na tuu i Ioane, ia, ae tuu atu loa Ioane i Ekalesia e fitu. O ataata na o le lalolagi lea e faafaatusa mai e Ekalesia ia e fitu. A, lea ua tatou talanoaina. Ia, ae se i, po o le a sau vaavaai i le faaaliga lea e muamua o lona fuaiupu e muamua o le fitu ma lona faamatalaina lea e faamatala mai e tatou i aso mulimuli o le, o le galuega. Taua le, le vaega lea ua oo i le ta faasoa, o le faaaliga ia ma o le galuega mulimuli a le Atua. Pe afai tatou te vaai i le tusi mulimuli lea o le Tusi Paia o le Faaaliga, lea sa e faasoaina na aumai e le Atua ia Iesu Keriso, Iesu Keriso i agelu, aumai e le agelu ia Ioane, Ioane loa i Ekalesia e fitu i Asia. E te maua ai, o le galuega e galulue faatasi le aiga Atua mo le laveaiga o le tagata. A, pe afai e te matauina o lo o i ai ia lotolotoi i totonu o le mataupu o le fuaiupu e 4 agai i lalo i le 7, o lo o galulue faatasi e le gata o le Atua le Tama, o Iesu le Alo, le Atua le Alo, ma le Agaga Paia, e galulue faatasi. Matau mai la o le autu o le lesona a tatou i le kuata lenei ua tau faaiu, o le galuega a le Atua, o le galuega foi lena a tatou uma. Afai la o le naunautaiga o le Atua, o le aiga Atua ia faaolaina le tagata, o le galuega foi lena a tatou. A, ae o le isi vaega taua ou te fia aumaia lea i totonu o le tatou lesona i le fuaiupu e 6, e le gata o lona naunautaiga ia faaolaina, ae o lona naunautaiga foi ia mafuta ma tagata, lea e avea ai tatou fai mai a, fai ma tupu ma osi taulaga. Lea foi talanoa ai le tusi o ai? O Peteru, a, muamua Peteru e 2 fuaiupu e 9, o tofia i tatou. O lona uiga o le taua lena o le tagata i le Atua, a. Lea a fai tatou toe vaavaai i le tusi o Kenese na saili e le Atua la, le tagata. Sau e ala na sailiga, afai e tatou te toe vaavaai i le faaiuga tusi o Faaaliga, fai mai ua mafuta faatasi lea, le Atua ua nofo faatasi le Atua ma ona tagata, ua falefetafai le Atua ma ona tagata. O lona uiga o le naunautaiga a le Atua, lea e mafua ai lenei galuega atoa, o le avea o i tatou, o le faaolaina o le tagata. Lona uiga o le tatou galuega faatasi ma le Atua, o le aumai o tagata e tatou te o faatasi i fea? E nonofo faatasi ma lo tatou Atua. O se fiafiaga lena i lau vaavaai ai i le, pe a faauma le galuega a le Atua, e avea tatou ma tupu ma osi taulaga. Mo se fiafiaga, aua o tatou e le o ni tagata e tau tupu, o tatou o na o ni tagata faatauvaa. Ae viia le Atua, fai mai ia le faamatalaga a le Tusi o Faaaliga, e avea i tatou ma tupu ma osi taulaga o le nuu paia. O lona uiga o se fiafiaga lena, o le taui lena o le tagata e faigaluega ma tumau ma amio i le amio a le Atua, ia o le avea ma tupu ia ma osi taulaga o le aai paia. Faafetai. Ia, faafetai taua o le vaega lea ua tala mai e lau susuga i le feagaiga. Ia, e le, o le tusi o faaaliga e le faasinoa a tautala i, aua o nisi taimi mai tagata ua focus i manufeai. Tusi o faaaliga, e leai o le tusi o faaaliga. o la e focus i le, i le galuega a le Atua. Ia ma le laveaiga a le Atua. Ma le responsibilities e tatau ona fai e le tagata. O le tagata e le tatau ona auauna i se isi lava mea. Amen. Tatau ona tapuai i le Le Atua. O lea aumai ai le, le, o le tasi lea ki issue o le, o le tusi o Faaaliga, o tapuaiga. Po o fea e tapuai ai, po o i, po o i. A o lea la e tatou te talanoa i le vaega lea, o le taua, lea na e saunoa i ai, o le avea o Iesu ma Tupu. Fai mai le faamatalaga o ia o le uluai fua o mea uma, a o ia foi o le molimau faamaoni. O tatou la, ua maua lo tatou avanoa e fai tatou ma tupu. A, ia, o le isi lea mea ka manaia le taunuuga o le, o le tatou, o le tatou olaga faakerisiano. E le gata e, ua aumai le opportunity e ke galue ai o oe o le faitaulaga, ae aua ne i galo oe o le tupu a, ua, o tasi lava le vai a le Atua, o tatou uma o tupu pe a ona fa aumai e le Atua le faaeaea ma le faasili ia tatou. Ia, ae le o tatou ni tupu o le lalolagi, a, e le aloaia tatou e tagata. Ae o le talalelei ma le finagalo o le Atua, o lea fai mai Petelu, o outou o tupu ma osi taulaga. O le nuu paia e le gata i lalo nei, ia, o le faamoemoega i le taimi e te pale i le pale, a, mai lou pale faapale. A o le avanoa lena, e le i faia e se isi. Amen. Faia e Iesu e ala i lona maliu. Leaga o le aiga o le Atua pei ona fai mai, aiga a tupu. Le Atua Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. O le isi mea taua o le mea lea, o le galulue faatasi o le, o le aiga Atua i le faaolataga o le tagata. Mea na e tau mai, aumai atoa lava le lagi i le lalolagi lenei. Ia, e viia le Atua, faafetai i le faasoa. Ia lea ua ta oo mai i le, i le faaaliga e O le a lea 14 lou fuaiupu e 6 le feau agelu e toatolu, a, lea e faamatala mai, ua sau foi le agelu ua lele i le taulotouina o le lagi ma le lalolagi, o lo o ia te ia le talalelei e faavavau. A fesili o le a le talalelei e faavavau? Ia o le talalelei e faavavau o le tamai mamoe a le Atua gafasia, a, i le, mo le faaolataga o le tagata. Ae fai mai loa lea o le, o le isi vaega o le talalelei pe a fai tatou fai mai, Ia outou ifo i le na faia le lagi ma le lalolagi, aua ua oo mai le ituaso o lona faamasinoga. O isi tagata mai e faatalili se i oo mai, se i oo i le taimi e afio mai Iesu ona suesue lea. Ah, ia, ae se, ma o le isi lea, o a la mea la toe suesue o sau Iesu e mai le taui. Ah, ia se i e saunoa mai le vaega lea o le tatou lesona. I le faaaliga le 14 lona fuaiupu e 6, ia e faatatau talalelei. Taua le, le vaega lea ua oo le tatou faasoa a, mea o le feau a agelu e toatolu, ia ma le galuega. Pe afai e tatou te toe vaavaai i le tusi a le Faaaliga, o feau, o le feau mulimuli lava po o le lapataiga mulimuli lava lea a le Atua, ona tapuni loa lea o le, o le Tusi Paia. A, o lona uiga, o le feau e faasino foi i le taimi lea te, e soifua ai ma o tatou ola ai. Ia, o se lapataiga malosi, ma o se lapataiga o lo o i ai ia le, o lo o i ai ia le lapataiga mo i tatou, ae i tua atu, o lo o i ai foi le faamalosi mo tagata faigaluega a le Atua, aua e te maua ia, ia lapataiga na i le ono, i le Faaaliga 14 fuaiupu e 6 agai i lalo, a, ae e te maua ai foi i le faaaliga lena e 14, o lo o i ai ia le faamatalaga. O le faamatalaga i le fuaiupu e 12, o le mea lea o lo o i ai lea, le onosai o le Au Paia, ia, o e ea e tausi i poloaiga a le Atua, ia, ma le faatuatua ia ia Iesu. A o lona uiga, o le, o le galuega, o le galuega a i tatou lea na tofi ai, e tatau ona ona faailoa le feau mulimuli lea, a, faailoa le feau lea o toe taimi o le iuga. Ae o le mea moni lava, e i ai foi, e i ai a, e i ai foi faigata, a. A, matau mai la ia le vaega taua lea, o le, o le tele o taimi, e fai mai tagata, ia, ua le toe aoga lea, le toe aoga le Tulafono. Ua uma ona sui lea, ua uma ona sui le Tulafono. Ae afai e te matauina i le fuaiupu lea 12, fai mai, o le mea lea e i ai lea, le onosai o le Au Paia, o e ua o e ua tausi i poloaiga a le Atua. O lona uiga, o le tasi lea vaega e taua i le taimi o le a? O le iuga. A, o le tausi o le a? O le poloaiga, aua o lea e fai mai, o na o tagata, e i ai tagata e a? E faamalolosi e a? e usitai i le Atua ma amio i le amio a le Atua. Manatua le, le ia ia le, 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 o le, o le Great Commission lea na aumai mo tatou, i o tatou o e fai nuu uma ma, ma soo. Ma soo. O le a le uiga o le upu soo? O le amio i le Ia soo i le amio le Atua, matua e i ai le upu foi lea, e soo lava le moa sope lea. Moa sope. O lona uiga o le, o le, o le finagalo o le Atua, e tatou te o e le faia ni a, tatou te le o e aumai tagata mai le faaletonu la i ai, mai le agasala, e aumai e faanofo a, filemu, ae tatau ona aumai le tagata o lae ua pau i le agasala, ia toe foi e amio i le a? Le amio o le Atua. Aua afai foi e te vaavaai i le tusi o Faaaliga, o le pei o le, o le, o le ata lena o le finagalo o le Atua, ia toe faafoi mea uma i lona, i le amataga, i le amio na amio ai le Atua. Matau e tau ia le, le, le faamatalaga lea i le, i le tusi o Esoto. Esoto e 33 ina ua manatua ua alu Mose e aumai ia le, le Tulafono, alu atu loa Mose vaai atu, e, e, e le fetaui o lea e iloa mai ia e le Atua, ae le iloa atu ia le Atua. Fai loa lana faamatalaga i le, i le fuaiupu e 18, Esoto na e 33, fai mai, fuaiupu 18, ona fai atu lea o Mose, ia e faaali mai ia te au lou a, lou mamalu. Lona uiga, show me your glory, faaali mai ia te au ia ia, ia, ia ou foliga le Atua. Ae fai mai la le tali a le Atua i le fuaiupu e 19, ona fetalai mai lea o ia, ou te faaui atu lou lelei uma i ou luma, ou te tau atu foi le igoa o Ieova i ou luma, ou te alofa atu foi ia te, o, ia te, te alofa atu foi i e ou te fia alofa atu i ai. Mm. Matau mai fai mai ia Mose, faaali mai lou a, faaali mai ou foliga le Atua, faaali mai lou mamalu. Ae fai mai le Atua, e le mafai na, le mafai na faaali atu ia, ia, ae a ou alu atu, ou te pupuni oe. Ae fai mai la le mea taua lea ia te au le laina lea, fai mai, ou te tau atu foi lea, le igoa. A, a, ou te tau atu foi le igoa o Ieova lou Atua. Matau mai, o lea e alu Mose e aumai ia a Tulafono. A fai mai ia le Atua, lea la u faapasi, faapasi lou lelei leaga e le mafai ona e iloa mai au. Ae ou te tau atu lea, tau atu le igoa o Ieova. Matau mai la ia le, le vaega taua, fai mai, oo loa i le, le mataupu na e soo ai, 34, ona aumaia loa lea e, e le Atua o Tulafono, matau mai la le fuaiupu e 5, ona afio ifo, Esoto lea 34, ona afio ifo lea o Ieova i le ao, ua la tutū foi ma ia i lea mea, ua ia tau mai foi le suafa o Ieova. Ua tau mai lea? Suafa o Ieova. Ae o le suafa o Ieova lea, ona tolaulau mai loa lea e le Atua o lea, o le Tulafono. Matau mai la le vaega taua lea ou te taumafai e faasoa atu. O le suafa o Ieova, o lona uiga o lana o lana Tulafono. O lona uiga o lana, o lana amio lena, a, o le amio lena a le Atua, o lona suafa, o lana poloaiga lena. Matau mai la, fai mai ia le faamatalaga, a, fai mai ia le, le faamatalaga lea na faitauina i le, i le tusi o Faaaliga, o le taimi o le iuga e i ai tagata e a, e amio. O lona uiga e toe, e toe faateleina ia le amio a le Atua i tagata i le taimi o le a? Taimi o lona uiga afai e, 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 e i ai taimi e fai mai se o se tou a, se tou mapo tulafono. Ae o le amio lena. Le amio lena le Atua. Lea foi fai mai ia le faamatalaga a le tusi o ai foi, o, o, o Faaaliga. E o le taimi o le iuga e i ai ia, e i ai le onosai o le au paia, o tagata ua taua, ua tausi polo. Lona uiga ua, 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 ua faateleina lea, le character ma le amio a le Atua i ona tagata. Lona uiga la, o le galuega a le, a le Atua i le taimi o le iuga, tatou te le omai e mai, tatou te le o e fai tagata lotu, ae tatou te o e aumai tagata ia toe maua foliga o le Atua. O lau na tau vaavaai ai i le, i le, i le feau a agelu e toatolu atoa e faatatau i le toe foi o le viiga i le Atua, e faatatau i le toe maua o le amio a le Atua, e faatatau i le faateleina o le Malo o le Atua, ia o lana amio o lona suafa, ia ma lana poloaiga. O lona uiga, aua te pule po o a tala tagata e fai atu ia i tatou i, i, sole o le tou, o le tou fia mapo. Leai, leaga lea fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le taimi o le iuga e a? E i ai tagata e tausia lea, le poloaiga a le Atua. O lona uiga e le tausi e ola, ae tausi ua, ua ola.